وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وأصحابه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Beliau mengawali kuliah subuhnya pada pagi hari ini dengan memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beliau mengatakan, wahai Tuhanku, kami bersimpuh di tempat yang mulia ini. Kami yang banyak dosa dan banyak salah. Engkau adalah Maha Pengampun dan Maha Ghafur. Seandainya Kau tidak mengampuni kami, maka kami akan termasuk orang yang rugi. Dan seandainya Kau tidak menerima taubat kami, maka kami juga akan termasuk orang-orang yang rugi. Maka Maha Luas dan Maha Pengampun Engkau. Kami-kami yang duduk yang hadir pada hari ini, pada pagi hari ini, banyak dosa dan banyak salah, maka ampunilah kami. Beliau bersyahadat dan kemudian membaca selawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. موضوعنا إن شاء الله تعالى العبادات وأثرها على حياة المؤمن. كلكم تعلمون أننا مقبلون على أيام هي خير الأيام عند الله عز وجل، وعلى مناسك الحج تلك الفريضة الكبرى، وعلى أيام تتنزل فيها الرحمات ويكثر فيها الخيرات. لذا وجب علينا أن نتعرف على أثر هذه العبادات على حياة المؤمن. Dan judul daripada apa yang kita sampaikan pada pagi hari ini adalah masalah ibadah. Ibadah dan dampak hasil daripada ibadah-ibadah yang akan kita lakukan. Di mana pada hari ini sebentar lagi akan datang musim haji. Pada musim-musim dan hari-hari yang di mana setiap harinya diturunkan rahmat dan nafkah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang kita semua harus memperhatikan dan mengisi hari-hari tersebut dengan sebaik-baiknya. لقد فرض الله تعالى الصلاة لنذكر الله عز وجل مصداقا لقوله تعالى وأقم الصلاة لذكري. لذا وجب أن يكون للصلاة أثرا في حياة المؤمن. ذلكم الأثر هو الإكثار من ذكر الله عز وجل، فأنت بعد الصلاة تذكر الله عز وجل، وهكذا يكون شأنك. فالصلاة من آثارها ذكر الله عز وجل، وإن ذكرت الله عز وجل بقلبك وبإخلاص استقام سلوكك واستقامت أخلاقك. Di antara kewajiban dan ibadah yang diturunkan dan diwajibkan kepada kita semua adalah salat. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, wa aqimis salata li dzikri, dan dirikanlah salat untuk mengingatku. Di antara fungsi atau manfaat daripada kita melaksanakan salat adalah kita selalu ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika kita salat, maka di situ kita akan terus ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan setelah kita salat pun di luar salat, hubungan kita, ta'alluq kita terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak akan terlepas. Allah Subhanahu wa Ta'ala mengingat kita dengan kita melaksanakan salat, kita akan mengingat Allah dengan kita melaksanakan salat. كما أن إقامة الصلاة تؤدي إلى تربية النفس على غض البصر وعلى حفظ الفرج
وعلى البعد عن المعاصي وعلى استقامة الأخلاق مصداقا لقول الله عز وجل إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. فإن كان للصلاة أثرا وأثرها هذا هو أن تنهاك عن الفحشاء والمنكر فبها ونعمة، وإلا فما فائدة الصلاة إن لم يكن لها أثرا في حياتك. ويعرف أن الله سبحانه وتعالى قد استجاب لك وقد قبل منك هذه الصلاة إذا كنت موفقا بعد ذلك إلى الخيرات، وإن كنت بعد ذلك مبتعدا عن كل ما يغضب الله عز وجل. Kemudian beliau melanjutkan bahwa sholat itu adalah suatu amalan yang mendidik kita, mengajarkan kita, melatih kita untuk menundukkan diri kita, menundukkan pandangan kita, menjauhkan kita dari hal-hal yang mungkar, hal-hal yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah berfirman, Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sesungguhnya salat adalah mencegah kita dari kemungkaran dan kekejian. Ketika kita melaksanakan salat, maka tidak mungkin orang yang bersalat, orang yang melakukan salat itu setelah salatnya di luar dia melakukan pelanggaran, melakukan apa yang Allah larang, melakukan kekejian. Kemudian matanya juga dia tidak tutup, dia tidak tundukkan, melihat hal-hal yang diharamkan. Tidak mungkin orang yang sholat seperti itu, karena dampak daripada orang sholat menjauhkan kita dari hal yang terlarang, menjauhkan kita dari hal-hal yang keji yang tidak dibolehkan dan dilarang oleh Allah dan Rasulnya. كما أن للزكاة آثارا طيبة على نفس المزكي وعلى سلوكه، إذا كان قد أنعم الله تعالى على الإنسان بمال حلال وأخرجه لمستحقيه، إن حدث ذلك يسمو سلوكه مصداقا لقوله تعالى خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها. فالصدقة والزكاة فيها تطهير للنفس من البخل والشح، وفيها إرضاء للفقير، وفيها غض بصره عما آتى الله تعالى الغني من مال. فللزكاة أثر طيب في المجتمع، ذلك أن بها تقوم المستشفيات والمساجد وغير ذلك من المؤسسات إذا ما أخرجت الزكاة بمقدارها المعين الذي فرضه الله تعالى. Semua yang Allah perintahkan kepada kita ada hikmah di baliknya. Salat tadi Allah perintahkan kita untuk mencegah kita dari perbuatan keji dan munkar. Allah perintahkan kita berzakat, itu semua juga ada hikmahnya di balik itu. Kita berzakat tathiran lin nafsi, untuk membersihkan dan menyucikan jiwa, menyucikan diri kita, menyucikan harta kita. Ketika kita melaksanakan perintah Allah berupa zakat, mengeluarkan zakat dengan sesuai apa yang Allah perintahkan, kita yang berzakat, orang yang menerima zakat sama-sama akan mendapatkan kemuliaan. Diri kita juga akan bersih, pikiran kita akan bersih, akal kita akan bersih, harta kita akan bersih. Kemudian juga Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menyucikan hati dan pikiran kita, harta kita, dengan sebab kita mengeluarkan zakat dan sedekah yang Allah wajibkan kepada kita. كما أن للصيام أثرا على نفس المؤمن، فالصيام يجعل الإنسان يقبل على الخيرات وينهى عن المنكرات
الصيام يجعل الإنسان يقبل على الخيرات وينهى عن المنكرات. فقد فرض الله تعالى الصيام لتحقيق التقوى مصداقا لقوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ومن استطاع أن يدرب نفسه على البعد عن الحلال من مأكل ومشرب وغير ذلك استطاع بفضل الله عز وجل أن يعود نفسه على البعد عن الحرام. كما أن الصيام يعطي دروسا للصائم كثيرا، منها أنه يرى إخوانه الفقراء ويشعر بهم ويعلم علم اليقين أنهم طوال العام قد يجوعون ولا يجدون، قد يعرون ولا يكسون، ومع ذلك يصبرون. فليكن هذا درسا عظيما لنا من الصيام نخرج به منه، وإلا فما فائدة صيامه؟ فيه كذب وفيه غيبة وفيه نميمة، لا فائدة منه إن لم يغرس الصيام فينا الأخلاق الحسنة، وإن لم يغرس فينا تقوى الرحمن فلا فائدة له، مصداقا لقول الحبيب النبي صلى الله عليه وسلم: من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. Begitu juga dalam ibadah puasa, Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintahkan kita untuk berpuasa. Ini untuk melatih dan mengajar kepada kita semua. Selain sebagai bentuk wujud ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, puasa ini juga untuk melatih diri kita, untuk melatih jiwa kita. Karena di dalam puasa ini ada madrasah, ada pelajaran yang sangat berharga, bahwa kita dilatih sabar, kita dilatih untuk bisa merasakan apa yang dirasakan oleh saudara-saudara kita. Terkadang orang atau saudara-saudara kita di luar ada yang lapar, kelaparan, tidak dapat makan berhari-hari, maka kita dilatih, diberikan kewajiban untuk puasa supaya kita bisa merasakan apa yang dirasakan oleh saudara-saudara kita, sehingga akan menunjukkan hati kita, menunjukkan diri kita, yang akan menyebabkan kita mau untuk berbagi, ikhlas untuk berbagi, biasa untuk membagi dan memberikan saudara-saudara kita, membantu saudara-saudara kita yang tidak mampu. Selain itu, puasa ini juga akan menundukkan pandangan kita, menjauhkan kita dari hal-hal yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selain itu juga dengan berpuasa, Allah Subhanahu wa Ta'ala latih kita menjauhkan sesuatu yang tadinya dihalalkan, seperti makan dan minum, berhubungan sama pasangan, sesuatu yang halal. Pada saatnya, pada waktunya, itu tidak dibolehkan. Kalau kita sudah terbiasa menjauhkan diri, membatasi diri dari sesuatu yang halal saja, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memberikan kita kekuatan untuk menjauhkan diri kita dan meninggalkan sesuatu yang Allah haramkan, yang Allah haramkan kepada kita semua. وللحج أيضا أثره على الحاج، حيث إن الحج يجعل الحاج يبتعد عن الرفث والفسق والجدال. فإذا حج الإنسان غرس فيه الحج الصدق، وذكره الحج بالله تعالى، وذكره بلقاء الله سبحانه، وذكره بالموت، وذكره بأن الناس جميعا متساوون، لا فرق بين غنيهم وفقيرهم، لا فرق بين كبيرهم وصغيرهم، إلا بتقوى الله عز وجل وإلا بالأعمال الصالحة. قال الله عز وجل: الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال
هنا يتبين لنا أن الله سبحانه وتعالى لم يفرض علينا العبادات لتكون مجرد شعائر يؤديها الإنسان، بل إن الله سبحانه وتعالى فرض علينا العبادات ليكون لها أثر على سلوكنا وليكون لها أثر على حياتنا، وهي تصحيح السلوك، وأن يكون عمل الإنسان موافقا لقوله، وأن يكون سلوكه في هذه الحياة طيبا، وأن يكون خلقه جميلا، وهذا هو أثر العبادات في حياة المؤمن. Beliau melanjutkan, dulu isin kalau terjemahan lengkap ini. Jadi beliau juga menyampaikan begitu juga dalam ibadah haji. Haji Allah perintahkan kepada kita semua. Dalam pelaksanaan haji ini umat Islam akan berkumpul di satu tempat, akan berkumpul di tempat yang satu dengan tujuan yang satu, dengan pakaian yang sama semua. Ini menunjukkan bahwa kita sebagai manusia, indallah tidak ada bedanya kita yang fakir, yang miskin dengan yang kaya, yang besar dengan yang kecil, yang gagah dengan yang tidak gagah, ganteng dan tidak ganteng dan sebagainya. Tidak ada bedanya kita semua di sisi Allah, di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang membedakan kita adalah ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam ibadah haji ini Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan perintah dan ada dampak daripada asal daripada ibadah, melaksanakan ibadah haji tersebut dalam kehidupan kita sehari-hari. Untuk apa? Untuk supaya kita memperbaiki diri setiap hari, setiap waktu kita memperbaiki diri dalam rangka kita menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. ونحن مقبلون على هذه الفريضة العظيمة، فريضة الحج، وهذه الفريضة تذكر الإنسان بالله عز وجل وتجعل قلبه عامرا بذكره، حيث يذكر الله سبحانه وتعالى في معظم الأحوال: لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. فإذا هم بمعصية ذكر أن هذه المعصية من وساوس الشيطان فاستعاذ بالله تعالى منه في الحال. Ketika seorang itu melaksanakan ibadah haji, ibadah umrah, ihram haji, ihram umrah, hatinya akan selalu terpaut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena di situ pada saat itu kita dianjurkan untuk memperbanyak dan mengucapkan kalimat labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik. Maka kita akan selalu ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika kita hendak mau melaksanakan, melakukan suatu pelanggaran, suatu pelarangan yang dilarang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada saat itu juga kita teringat bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu mengawasi kita. Allah ada, Allah melihat kita. Maka apa yang ingin kita kerjakan berupa maksiat itu tidak akan terjadi karena kita selalu ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. وفي الحج درس عظيم للحاج حيث يتدرب على الصبر بمختلف أنواعه، يصبر على الطاعة ويصبر على المعصية ويصبر على المشقة والجهل، يصبر على كل ذلك فيكون ذلك داعيا له بعد ذلك أن يصبر على كل المعاصي لينال رضا الله تعالى. Di antara pelajaran yang dapat kita ambil daripada perjalanan ibadah haji ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala melatih kita untuk kita bisa sabar. Sabar di sini bisa sabar dalam melaksanakan ketaatan, sabar dalam meninggalkan maksiat. Selama kita berada dalam perjalanan, selama kita berada di Mekah dan di Madinah,
kita sabar menghadapi semuanya. Ada sabar kita ketika kita melaksanakan salat, waktu panas kita berjalan ke masjid. Di Mekah, Madinah itu panasnya tidak sama dengan di sini. Di Mekah sekarang 42 derajat, 40 derajat, panas luar biasa. Tapi tetap kita laksanakan perintah-perintah Allah dengan penuh kesabaran. Itu sabar dalam melaksanakan ketaatan. Ada sabar dalam meninggalkan maksiat. Sabar juga dalam kondisi dan situasi di Mekah dan di Madinah, karena kita yang kumpul di sana bukan dari satu daerah, bukan dari satu asal, tapi berkumpul dengan berbagai macam, berbagai ragam orang, berbagai orang manusia dengan sifat yang berbeda-beda. Kita dalam bermuamalah bersama-sama di tempat yang suci, yang mulia, harus mengutamakan kesabaran supaya satu sama lain tidak ada yang tersakiti, tidak ada yang terganggu, sehingga bisa melaksanakan ibadah dan amalan-amalan yang lain dengan baik dan insyaallah diridhai Allah Subhanahu wa taala. Wal hajj nuqtatu tahawul fi hayati al-mu'min, haythu yuqbilu bi hadhihi al-fariida 'ala Allah 'azza wa jalla wa yuqbilu 'ala ad-dar al-akhirah wa yakthuru tadhakkuruhu laha wa yabta'idu 'an ad-dunya wa yazdadu dhikruhu lillahi 'azza wa jalla. فإذا فرغ من الحج شرع في الذكر كما إذا فرغ من الصلاة شرع في الذكر. قال الله عز وجل في حديثه عن الحج: فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. Dalam ibadah haji juga sebagaimana ibadah-ibadah yang lain, setelah kita selesai melaksanakan ibadah-ibadah dalam rangkaian ibadah haji, wukuf di Arafah, mabit di Muzdalifah, selesai kita melaksanakan, kita diingatkan dan disuruh serta diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala untuk selalu berzikir, selalu ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Fa iza qadaytum manasikakum fadhkurullaha. Ketika setelah selesai, fa iza qadaytum manasikakum fadhkurullaha kadzikrikum aba'akum. Ketika kalian selesai melaksanakan ibadah, melaksanakan rangkaian-rangkaian ibadah haji, ingatlah, zikirlah kepada Allah Subhanahu wa taala sebagaimana kalian menyebut bapak-bapak kalian. Karena orang-orang dulu, orang-orang Mekah dulu, orang-orang jahiliyah yang dibangga-banggakan ibu bapak mereka, nenek moyang mereka. Setiap mereka berkumpul dan bertemu bersama sahabat, bersama teman-temannya, yang disebut-sebut, yang dibangga-banggakan di depan teman-temannya, itu adalah nenek moyang mereka, nenek moyang mereka, bapak-bapak mereka. Sebagaimana senangnya mereka ketika menyebut ibu bapak mereka, nenek moyang mereka, menceritakannya di hadapan teman-temannya, melebihi dari itu kita diperintah untuk selalu ingat dan menyebut Allah Subhanahu wa taala setiap kita selesai melaksanakan ibadah. Setelah selesai sholat, disuruh kita berzikir dan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Setelah haji juga seperti itu. Ini semua supaya kita tetap muasih, tetap nyambung, tetap ingat tafawud hati kita terhadap Allah Subhanahu wa taala. وهناك أمور ينبغي للحاج أن يقوم بها قبل أن يذهب إلى فريضة الحج، منها الاستخارة، فعليه أن يصلي صلاة الاستخارة، وليست هذه الاستخارة لأجل الحج ذاته، وإنما لأجل الوقت ولأجل الرفقة الصالحة التي تصحبه ولأجل الرحلة وغير ذلك. فهذا يحتاج استخارة من الله عز وجل. فإن رأى الله سبحانه وتعالى توفيقا في هذه الرحلة أعانه وكتبها له، كتبها الله لنا جميعا. وإن لم ير فيها توفيقا فالله سبحانه وتعالى هو الهادي إلى سبيل الرشاد.
kita perhatikan sebelum kita berangkat. Kalau kita berangkat haji atau melakukan sesuatu yang lain ketika kita mau hendak mengerjakannya, sebelumnya sebaiknya dan seharusnya kita istikharah dulu. Kita mau berangkat haji, tetap kita harus istikharah. Istikharahnya kita ini bukan istikharahnya untuk haji itu sendiri, akan tetapi istikharah dalam hal perjalanan kita sendiri, baik perjalanan kita dengan sahabat, dengan teman kita dalam perjalanan, apakah perjalanan kita itu akan membuahkan kebaikan bagi kita ataukah tidak, maka Allah akan tunjukkan kepada kita. Ya, jadi istikharah dalam melaksanakan ibadah haji bukan kembalinya kepada haji itu sendiri, karena haji itu sendiri memang itu perintah Allah, suatu amalan yang baik, amalan yang harus kita kerjakan ketika kita mampu. Akan tetapi yang kita istikharahkan adalah istikharah mengenai hal-hal yang akan kita temui di dalam perjalanan melaksanakan ibadah haji, pulang dan perginya kita. ومن الأمور التي يجب على الحاج أن يتعرف عليها قبل الذهاب لأداء هذه الفريضة العظيمة معرفة أركان الحج، وهذا يتطلب من المسلم المقبل على أداء هذه الفريضة أن يسأل أهل العلم، ولا ضرر عليه من أن يصطحب كتيبا يحتوي على معلومات تفيده في هذه الرحلة المباركة، فالعلم أولى بأن يسأل فيه وبأن يقرأ عنه، لا سيما إذا كان عن الحج، لأن هذه الفريضة لها معلومات كثيرة ينبغي على الحاج الإلمام بها قبل الذهاب إليه. Begitu juga ketika orang ingin melaksanakan ibadah haji, sebelum berangkatnya, sebelum menunaikannya, wajib untuk mempelajari hal-hal yang berkaitan dengan ibadah haji tersebut. Dalam semua ibadah yang kita kerjakan, nilainya tidak sama ketika kita melaksanakan ibadah itu dengan ilmu, dengan kita melaksanakan ibadah tanpa ilmu. Ketika kita mau melaksanakan ibadah haji, harus kita pelajari dulu. Kita datangi ahli ilmu, kita datangi para ustaz, para tuan guru untuk mengaji tentang ibadah haji yang berkaitan dengan ibadah haji, mulai dari rukun-rukun haji, fardu-fardu haji, wajib-wajib haji, dan semua yang ada hubungannya dengan ibadah haji tersebut, supaya kita ketika kita melaksanakan ibadah di sana, kita melaksanakannya dengan ilmu, kita melaksanakannya dengan sempurna sesuai tuntunan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ومن الأمور التي يجب على الحاج القيام بها هي وفاء دينه قبل الذهاب لأداء هذه الفريضة، فعليه أن يفي بديونه التي عليه قبل أن يذهب لأداء فريضة الحج، لأنه قد يموت ولا يفي بما عليه من ديون، ودين البشر لا بد من أدائه، فالتوبة لا يقبلها الله عز وجل من صاحبها إذا كان عليه ديون للبشر إلا إذا سامحه أصحاب هذه الديون، فيجب عليه أن ينتبه لهذا الأمر جيدا قبل الذهاب لأداء هذه الفريضة العظيمة. Yang penting juga, bahkan sangat penting kita perhatikan ketika kita mau menunaikan ibadah haji atau pergi meninggalkan keluarga kita, musafir dalam waktu yang lama, kita harus menyelesaikan hutang-hutang kita. Orang yang pergi haji tidak menyelesaikan hutangnya, katanya beliau, menurut beliau hajinya tidak sah. Bahkan tidak boleh dia pergi kalau belum menunaikan dan menyelesaikan hutang-hutangnya.
Karena ketika kita pergi melaksanakan haji dalam waktu yang lama, tidak tahu umur kita, apakah kita bisa kembali lagi ke tempat kita, ke rumah kita atau tidak, sedangkan kita masih meninggalkan hutan. Nah, makanya sebelum kita berangkat haji, urusan-urusan kita sesama keluarga, sesama sahabat, sesama teman, masalah hutang piutang khususnya harus kita selesaikan terlebih dahulu sebelum kita berangkat. Karena apa? Allah juga Subhanahu wa Ta'ala tidak akan menerima taubat seseorang yang masih ada hubungannya sesama manusia, ada hutangnya sesama manusia misalnya. Allah tidak akan terima ruhnya orang yang berhutang kalau dia meninggal dunia sebelum diselesaikan atau sebelum dimaafkan oleh tempat kita berhutang. Beratnya hutang ini jamaah sekalian. Insyaallah mudah-mudahan kita dijauhkan dari hutang. Kalau kita punya berhutang, kita bisa cepat. Allah berikan kita kekuatan, kesempatan cepat untuk bisa menyelesaikan dan membayar hutang-hutang kita sebelum kita dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. وما هي إلا أيام ونقبل على أفضل الأيام عند الله عز وجل على الإطلاق، وهي العشر الأول من شهر ذي الحجة، وقد أقسم الله تعالى بها في القرآن الكريم، والله سبحانه وتعالى لا يقسم إلا بعظيم، حيث قال سبحانه: والفجر وليال عشر. وقال فيها نبينا الكريم صلى الله عليه وسلم: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام، يعني أيام العشر. قالوا: يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء، atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Dan ini ingatlah kata beliau, kita perhatikan di dalam bulan Zulhijjah ini ada hari-hari yang Allah nilaikan, yang Allah berikan keistimewaan. Nilai daripada hari-hari ini lebih afdal daripada hari-hari dalam setahun. Ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala bersumpah dengan hari, bersumpah dengan masa, Allah tidak akan bersumpah dengan sesuatu kecuali sesuatu itu agung, kecuali sesuatu itu mulia. Sebagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala bersumpah di dalam Al-Quran surat Al-Fajr, beliau mengatakan dan berfirman: wal fajri wa layalin ashr, demi waktu fajar dan malam-malam 10. Malam-malam 10 di sini yang dimaksudkan adalah malam-malam bulan Zulhijjah, Ashrul Awal, 10 hari pertama daripada bulan Zulhijjah. Pada hari-hari ini amalan-amalan atau bacaan-bacaan serta doa-doa yang kita panjatkan, yang kita baca, yang kita amalkan lebih mulia, lebih baik daripada berjihad fisabilillah. Ketika kita isi hari-hari 10 hari awal pertama daripada bulan Zulhijjah ini dengan amal-amal saleh, kebaikan-kebaikan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, apalagi kita bisa lakukan puasa, maka itu lebih baik daripada berjihad fisabilillah, bagaimana katanya sabdanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan katanya beliau, ya, melebihi berjihad fisabilillah, kecuali orang yang berjihad keluar meninggalkan keluarganya dengan meninggalkan hartanya untuk berjihad fisabilillah, kemudian tidak kembali lagi. ومن لم يكتب الله تعالى له الحج في هذا العام فليتزود من القربات إلى الله عز وجل في هذه الأيام التي نقبل عليها، لأن الحبيب النبي صلى الله عليه وسلم بين لنا أن العمل الصالح
إلى الله عز وجل. وكلمة العمل الصالح لم تقيد، فلك أن تغتنم العشر الأوائل من شهر ذي الحجة بالصيام، ولك أن تغتنمها بالصلاة، لك أن تغتنمها بصلاة الضحى، بصلاة التهجد، بصلاة القيام، بصلاة الوتر، لا شك طبعا بالصلوات المكتوبة. لك أن تغتنم هذه الأيام بذكر الله عز وجل تسبيحا وتحميدا وتكبيرا وتهليلا. لك أن تغتنمها بالاستغفار، لك أن تغتنمها بالحوقلة، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لك أن تغتنمها بالصلاة على حضرة الحبيب النبي صلى الله عليه وسلم، وهذه منزلة عظيمة. كل هذه الأعمال من فضائل الأعمال التي نتقرب بها إلى الله عز وجل. ومن الباقيات الصالحات التسبيح والتحميد والتكبير والتهليل، كما نص على ذلك بعض العلماء. لذا وجب علينا ألا تنفلت منا هذه الأيام ونحن لم نتزود بمختلف القربات، فهذه الأيام فرصة عظيمة لنا. فإذا كانت الليالي العشر الأواخر من شهر رمضان فضلت بليلة القدر ولها شرف عظيم ومقدار كبير عند الله عز وجل، فإن العشر الأواخر من شهر ذي الحجة فضلت لأجل وجود فريضة الحج فيها، ولأجل وجود يوم عرفة فيها، ففيها مختلف القربات إلى الله عز وجل. في هذه الأيام العشر توجد الصلاة ويوجد الصيام ويوجد الحج وتوجد مختلف القربات إلى الله عز وجل، فهو موسم للتقرب إلى الله عز وجل. Sebentar lagi kita akan memasuki Ashrul Awal daripada bulan Zulhijjah. Ashrul Awal dari bulan Zulhijjah ini hari-hari yang mulia seperti disampaikan tadi. Itu kita bisa isi dengan berbagai macam kebaikan-kebaikan amal-amal saleh. Kita bisa isi dari malamnya kita sholat tahajud, kita bisa isi pagi harinya dengan sholat duha, kita bisa isi dengan puasa di setiap hari dari tanggal 1 sampai tanggal 9 kalau bisa. Lalu dia boleh kemana-mana 3 hari terkalam di awal bulan, paling tidak puasa pada hari Arafah itu, pada hari Arafah, puasa pada hari Arafah. Kemudian Allah Subhanahu wa taala lebihkan, Allah muliakan dan istimewakan Ashrul Awal daripada bulan Zulhijjah ini, karena di situ ada haji, karena pada bulan itu ada Idul Adha. Begitu sebagaimana Allah Subhanahu wa taala juga melebihkan dan mengistimewakan Ashrul Awakhir dari bulan Ramadan, karena pada Ashrul Awakhir dari bulan Ramadan ada Lailatul Qadar, maka di bulan Ramadan ada Lailatul Qadar, ada bulan Zulhijjah ada haji yang menyebabkan bulan Zulhijjah ini mulia, lebih-lebih di Ashrul awalnya yang harus kita isi dan tidak boleh disepelekan. Tidak boleh kita biarkan waktu-waktu yang mulia tersebut berlalu tanpa kita isi dengan amal saleh, baik itu dengan zikir, tahmid, takbir, tahlil dan sebagainya. Pokoknya apa yang kita bisa, yang kita bisa baca, itu yang kita lakukan. Berzikir, baca hauqalah, la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim, berulang-ulang kali, baca tasbih, subhanallah dan sebagainya. Ini yang kita pakai untuk mengisi awal-awal 10 hari daripada bulan Zulhijjah. ومن أفضل القربات التي يتقرب بها إلى الله عز وجل في هذه الأيام العشر هي صيام يوم عرفة. فقد ثبت عن الحبيب النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: صيام يوم عرفة أحتسب على الله أن يكفر سنتين، سنة قبلها وسنة بعدها. لذا وجب علينا أن نلتفت إلى صيام يوم عرفة، وأن نكثر في هذا اليوم من ذكر الله عز وجل. ذلك أن هذا اليوم يتنزل فيه الله تعالى
تنزيلا يليق بكماله وجلاله وعظمته، ويتباهى بخلقه الذين يؤدون شعائر الحج، ويقول لملائكته: انظروا إلى عبادي جاءوا من كل فج عميق يرجون رحمتي ولم يروا عذابي. فهذا موسم عظيم للتقرب إلى الله عز وجل، ولا شك أن التقرب في هذه الأيام إلى الله عز وجل يكون له أثره بعد ذلك. فإن أنت حافظت على الصيام وعلى الصلاة وعلى الذكر في هذه الأيام العشر سيكون لذلك المردود الطيب بعد هذه الأيام إن شاء الله تعالى. Di antara amalan-amalan yang harus kita perhatikan, apa yang ditujukan dan dicontohkan oleh Nabi SAW dalam mengisi 10 hari awal bulan Dzulhijjah ini adalah berpuasa. Berpuasa pada tanggal 9 Dzulhijjah atau yang disebut dengan puasa Arafah. Ini Rasulullah SAW melaksanakannya dengan harapan puasa tersebut bisa menjadi kafarah, bisa menjadi penghapus dosa-dosa untuk 2 tahun, dosa-dosa kita, kesalahan-kesalahan kita setahun sebelumnya dan setahun yang akan datang. Ini sabda Rasulullah SAW, aku melaksanakan puasa, aku melaksanakan puasa hari Arafah, ahtasibu ayyukaffira sanatain. Aku berharap puasaku dengan puasa Arafah ini sebagai kafarah dosa-dosaku, kesalahanku tahun yang lalu dan tahun yang akan datang. Allah Subhanahu wa taala sudah membersihkan dosa-dosa dan kesalahan bagi Rasulullah SAW. Tidak ada dosa bagi beliau. Beliau adalah maksum, tapi beliau mencontohkan dan mengajarkan kepada kita supaya kita yang banyak dosa, yang banyak salah ini melaksanakan puasa. Semoga dengan puasa Arafah kita, dosa dan kesalahan kita di tahun lalu terhapuskan, dosa-dosa kita yang akan datang juga diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka jangan terlewatkan hari-hari yang mulia ini, supaya kita isi dengan zikir dan tahlil dan amalan-amalan yang Allah dan Rasulullah SAW sudah ajarkan dan contohkan kepada kita semua. كما أن يوم النحر يوم عظيم ينبغي للإنسان المقتدر أن يذبح وأن يتقرب بالذبح إلى الله عز وجل، فبهذا الذبح تكون مغفرة الذنوب. فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم لفاطمة: قومي إلى أضحيتك فاشهديها، فإنه يغفر لك عند أول قطرة من دمها كل ذنب عملتيه، وقولي: إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. Masya Allah, tabarakallah. Kemudian di dalam bulan Dzulhijjah ini ada nama Yaumun Nahr. Yaumun Nahr adalah hari ketika kita melaksanakan ibadah bagi orang Idul Adha. Idul Adha atau Idul Nahr. Hari raya Idul Adha, Allah Subhanahu wa taala lewat lisan yang suci Rasulullah SAW memerintahkan kita, menganjurkan kita bagi yang mampu untuk berkorban. Rasulullah SAW ketika menganjurkan Siti Aisyah radhiyallahu ta'ala anha berkorban, beliau memanggil Siti Aisyah, wahai Siti Aisyah, ashhadi, ayo saksikan, ayo dia kurban binatang yang kau korbankan. Saksikan bahwa Allah Subhanahu wa taala akan mengampuni dari awal, dari pertama kali pancaran darahnya mengalir binatang yang kita korbankan. Allah mengampuni dosa-dosa orang yang mengorban tersebut. Siti Aisyah
dikatakan oleh Rasulullah SAW, ya Aisyah, ini saksikan, lihat binatang korban yang disembelih. Ketika pancaran darahnya mengalir, mulai dari situ Allah ampuni semua dosa-dosa yang pernah kau lakukan, katanya Rasulullah SAW. Jadi mengorban ini adalah menyembelih binatang korban adalah salah satu daripada sebab-sebab kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita sebagai manusia tidak ada yang sempurna. Kita punya dosa, banyak salah, banyak dosa, banyak khilaf dan sebagainya. Maka dari beberapa asbab daripada beberapa sebab, dari beberapa amalan-amalan yang kita lakukan, insyaallah Allah Subhanahu wa taala akan mengampuni semua kesalahan dan dosa-dosa kita. Amin. نسأل الله العلي العظيم أن يعلمنا ما ينفعنا وأن ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما وأن يجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. نشكركم أيها الإخوة الكرام على حسن استماعكم وبارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kita semua mudah-mudahan ilmu yang kita dapatkan, ilmu yang kita dengar bermanfaat, dan Allah Subhanahu wa taala selalu setiap hari menambahkan kita ilmu yang bermanfaat dan serta barakah. Amin ya rabbal alamin. Demikian yang bisa yang terjemahkan dengan beliau yang menyampaikan dari perhatian, karena beliau orang Arab asli seperti inilah, menyampaikan kalimat demi kalimat teman kedua dengar, karena kalimatnya semuanya diucapkan dengan kata-kata yang fasih, dari marahin nyebut huruf apa kena. Beliau masya Allah, tabarakallah, lancar, fasih dan sebagainya, lugu mesti beliau menyampaikan. Jadi yang terjemahkan hanya sekelumit daripada apa yang beliau sampaikan, itu yang bisa dia tangkap. Mudah-mudahan bisa kita manfaatkan, bisa kita mengerti dan bisa kita amalkan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.